O 2026, bydd pob dysgwr yn elwa o cwricwlwm i Gymru. Cwricwlwm sy'n helpu ein plant I ddysgu a phwrpas, yn y dosbarth a thu hwnt, ac yn ei eisoes ar ein ffordd. Gathon ni chwarae gyda olwynion yn y dosbarth, a aethon ni allan i'r iar chwarae, a chefnogi'r nhw wneud ceir. Mae yn allob fwyd sy'n gallu symud o gwmpas ar olwynion. Mae ein teulu yn gallu prynu bwyd yn y siop fwyd hefyd. Daeth y doctoriad mewn i'r ysgol a sôn wrtho ni am ganser y glyddyn. Dangoson nhw sut I ddefnyddio'r cydsgrinio a wedyn dysgon ni sut I ddefnyddio nhw ein hunau. Does dim lot o pobl yn cael eu profi lle ni'n byw. Ni'n mynd I dweud wrth ein rieni a mamgys a tatgys y dylen nhw cael eu profi hefyd. Da ni wedi gweithio gyda ymddiriedolaeth Natur Gogledd Cymru I gynllunio gardd I weithio allan pa planhigion I dyfu. Yn ein gwersi garddio, mae pawb wedi cymryd rhan I gynllunio ac I adeiladu ardd gyda'n gilydd. Mae'r llifogydd yn parhau, felly wnaethom gynllunio a cloddio draen I wella'r lle I dyfu. Blwyddyn nesaf, da ni am dyfu cnwd ar gyfer gegin yr ysgol. Mae ein haddysgwyr eithriadol yn cefnogi'r academaidd, yr ymarferol, y technolegol a'r ysbrydoledig, yn helpu dysgwyr I adael yr ysgol yn barod ar gyfer y byd gwaith o'i cwmpas, beth bynnag fo'i llwybr, ac mae nhw ar eu ffordd I feddwl y tu hwnt i'r hyn sy'n bosib, yn datblygu eu dealltwriaeth a thyfu eu sgiliau sy'n gynyddol soffistigedig yn y profiadau maent yn eu rhannu, wedi ddylunio gan y thrawon a'i adeiladu ar gyfer plant mewn byd sy'n newid yn gyson. Darganfyddwch beth mae hyn yn ei olygu I chi a'ch plant. Chwiliwch am Cwricwlwm I Gymru.